Hola, mi nombre es Luis Pereira Mamani, soy guía oficial de turismo con carnet número 2201, con 18 años de experiencia. La propuesta que yo les alcanzo es el circuito Huacaria-Huachipayre-Queros, 2 culturas, una naturaleza, rumbo al mar. Este circuito empezamos en Cusco, visitando los diferentes atractivos como el Grupo Arqueológico Pre-Inca de Ninamarca, el Centro Poblado Colonial de Paucartambo, Acanaco, que es el ingreso al Parque Nacional del Mano. En el trayecto pasaremos por diferentes pisos ecológicos y haremos una parada en el Bosque de Nubes para poder apreciar al ave nacional del Perú, el gallito de las rocas, como muchas especies de plantas, aves y mamíferos. Luego continuamos a Pilcopata y haremos desde este punto visitas a las comunidades nativas de Huacaria, Queros, los famosos petroglifos de Inquiori y la visita al famoso Pongo de Coña, para que el último día estemos de retorno a Cusco.